Yang ringkaphā ringkhalui zimiksho hili rāngarummida khalei nathum saikorali salam midalei, kala welcome sādalei. Mirinwui kasak kapai atamli ngashun khamiya, kala mirin pheikar tamkhamiya ishāvā ngarā. Aja zimiksho nanaongarā ithumwui ningkashi, nanaongarā ithumwui ningyāng khaung ringkaphā Varivarāli masot khami hāngchiphundalei. Nanaongarā ithumwui vang Avā nana Varivarāwui zakmai khuida, mangasāmlākla hotnāmi kahai, tamchitheimi kahai, katomi kahai saikora chiwui vang ningshishi haira. Shukhui kapai mirin ringchitheida, kachot kachāng phungda, shimkhur semkāda, ithumwui vang nana chikatmi kahai nawui mirin, kala nana shaira shokda, zāra tāda sāmi kahai saikora chi nanaongarā ithumna marunkārarlākmara. Kha nanaongarā ithumwui seihā kasā hina Varivarāwui makhavāta sokhami, mirin okapei, phasā khamathā, ringkaphā, leikhayā, kala leikashi hi nawui mirinli Varivarāna chipemmiranu. Happy Father's Day. Arui nana pamda khalei apam shim chili avā ngarā ngaso pamda leiakha, hunkha ali ngareivālaga Happy Father's Day wish sākhuilaga, ngavamkhuilaga ithumwui leikashi phongshoksa. Ajawui thānmi hi E S Ningshenna, program hi ina kashi eina highlight sāmiga. Khareli special sālāk kahai avā ngarābingwui vang seihā kasā atam leira. Ishi TBCC Pastor Nimlei Khamrangna huikāmira. Hiyākha khamataiya zimiksho hili ithumna kahaolāk kahaiya speaker Mrs Lake Shimray ana paokaphā khuirāmira. Ai introduction madarkarmana, channel li pamda khalei ithum saikoranava ali theisera. Kha ramshong eina program li rāngarummida khalei, kala city churches kateitei eina rāngarummida khalei nathumwui vang ina hunkha introduce sāmiga. Mrs Lake Shimray hi ishi Tangkhul Baptist Church Chennai na leishilāk kahai kala khayāshilāk kaji, ithum saikorana yangkakā Varivarāli katheiya shanaona. A hi aruirui United India Insurance, based in Chennai head office li assistant manager sādalei. Khayāshi kapaiya ithum saikorana kathei Mr Aso K Shimray wui preivana. Ashi Tuisong Christian Village wui einana. Aniwui naongarā kathum leiya. Intercessory offertory seihā kala benediction hi Mr Khayaipham Ngashangva, ishi TBCC wui home evangelist na ngachāngmira. Arui ithumwui wuklung shoda Varivarāli masot khami eina ngasoda program hi mathang mathang sātāhaosa. Avāva ngarā saikorali Father's Day wui ringkaphā salam midalei. Avāva kakasāwui khayā, ringkaphā, thangmet, ot ngarut, sokhami Varivarāna mavātla tāshungmiranu. Ephesians nao kum 5, tuizā 25, 26, 27 chili hithāda kapihaida lei. Gahara ngarā Khristana church li leikashi thāda, kala chiwui vang a khalattawui manglā chihokhami chithāda, preiva ngarāli leishilu. Awui tui eina, tara eina kapheo thāda pheohailaga church chi Vareli tharchikat khavaina, kaja church chi kathar eina khayon khamāng, chukkhara kala khavāt maleilākla church khalattali chikat khavaina. D L Moody na hithāda hānga. Avāva hi Christian ningkha maningkhala, kachangkhat Varivarāli leishikha maleishikhala chi hi iva pastor pāli mangahānmara, kha apreiva pāli ngahānra da hānga. Avāva pā china apreivali Christian akhawui acham aram maringrumada leiakha, ana Christian na jilala, arui ringrumda khalei hili Christian wui acham aram maringrumtheiakha, naoda katang makhavai mirin chiwui vang ringrumshapra kaji mashitsangmana da hānga. Chithākha maina John Burns da ana leida da hānga. Avāva akhana apreivali kayākha leishikhala da phongshokda khalei hi, ana naongarāli leikashi chi phongkashokna da hānga. Charles Spurgeon nala hithāda hānga. There is often more love in an angry father's heart than there is in the heart of a father who is too kind. Sāshilāk kahai avāvabingwui eina leikashi chi chungmei samphange. Hamphatok kahai avāvabingwui eina chikathā leikashi chi kachungkha mashokmane da hānge. Ithumna marakli avāva ngarā hi sāshinai da maringkaphā complain kasā kachungkha lei. Kha avāvana ithumli tui kharit hāngda khalei, gaharda khalei, hāngmachinda khalei, hāngmathinda khalei saikora chi ithumwui mirinwui vang thangkhamei tui, kharai tui hāngchitheine. Ithum arui hili avāva ngarābing vang seihā sāmise, seihā sāse. Kharinga, kathara, kasā Varivarā, saikora nana kasemne. Nana kasem hili kateola, kahakla, saikora hi mathāsere. Nana mikumolila, shanao mayarnao, ava avā, naoshinao khararnao, yaronnao, kasār kafa da, ithumwui stage, ithumwui position la ngavāsere. Saikora hili khayāla, ngamla leisere. Nana tekmateilāk eina, nana kashunglāk eina semme. Chiwui ngachai lungli, avāva kaji hi nana special sālāk eina semda, nana shimkhurwui akhavā sāngasake, gahar sāngasake, avāva sāngasake, shimva sāngasake. Kala nana avāva kaji hiva sherva kathāda, marāna kathāda, awunga kathāda, nana chipam kahaine. Sherva akhana Varivarā nali phayat khami sāda, avāvana nawui mangāli ithumwui vang phayat mishap khavai. Kala marāna akhana hāngmachin mikashap, hāngmathin mikashap, chithāda hāngmathin mikashap, hāngmachin mikashapva avāva ngasā khavai. Awunga akhana ngalei chi pangshap leilāk eina munglaga, yaonaobing phasārin, manglārin katonga yangsangmilaga, ning nganungkung eina ringkhangasak chithāda, chikathā awunga akhawui pangshap chieina, avāva ngarāna ithumwui shimkhur hi pānshap khavai, ithumwui ram hi pānshap khavai, ithumwui church hi pānshap khavai, ithumwui ngalei hi pānshap khavai, Varivarā nawui sokhami tāshungmilu. Kala Jishu Khristana church li leishida awui phasā manglā chihomi, self sacrifice sāmi, chili kashung khameiya leishi maleiluimane. Ephesians li hāngkahai thāda, avāva ngarā, preiva ngarāli Jishu Khristana leishi thāda leishilu, chikat khami thāda chikatmilu da kahāng thāda, chikathā Jishu Khristali angayung sākakhuiya, Jishu Khristali katheiya avāva ngasāser khavai nana kasomilu. Ithumli nana khamathā avāva mida, avāvana apong kachungkha eina ithumwui vang phaningmida, ithumwui vang chikatmida, ithumwui vang chotchāngmida, sheba sāmikahai, otram ngathāmikahai chiwui vang ningshiya ithumwui mirinwui vang. Nana aja Father's Day khamayon atam tharan hili, chikathā athumna chikatmikahai saikorawui ringkaphā chila mapung phāmeingasakmilu. Nana athumli aruila ringvākida khaleili phasā khamathā mida, ning khamathing mida, okkapai mirin mida, naongarāwui, ara azāwui khamayo mirinla kha ngashankhuingasakmilu da chiwui vangla seihā sāda lei. Aja avāva zimiksho khamayon atam tharan hili, nawui khamathā plan lungli avāva maon sāthuikahai, nawui ngalemli nana horākahai, kachungkha shimkhur kachungkhala zangda lei. Athum saikoralila mik eina katheiya avāliya, kazingramwui avā china chungmeiya da, chikathā kazingramwui consolation pangshap chi tāshungmida, Vare ithumwui khamashunga, ithumwui kapanga Avāva Vare nali atam hitharan angayung thukmeida sākhuilaga, mirin semkakashap, ringvākashap pangshap chila khangarumsangmilu da, saikora hi Jishuwui mingli seihā sāda sokhami pona. Amen. Happy Father's Day. Leikashiya TBCC wui member saikora kala mataimeithuida avāva ngarābingli Father's Day wui ringkaphā salām hāngchiphunda lei. Aja Father's Day sāthuihaokida ina avāvawui role khani kathum nathumli share sāngai. Mikumo katongkha avāvali maningla avavali attachment leikhamei hi khangachāna. Maramva ithumli khavai eina haophoklaga, pharākhuilaga, rarkakā eina tangda, avavana ithumli sacrifice sākhami thāda khipānakha masāmimana. Kha ithum mapung phākahai eina rarkahai tharan, avāvana ithumwui mirinli kayākha hakda impact leikhala kaji chi phaningkhuilaga, avāva ngarāli tribute makhami hiva yonchaohaira da phaningkakhui mi kachungkha leida leira. Chiwui vang eina Father's Day hila naolāk eina 1910 li America li mayonphoka. William Jackson Smart wui naongalāva Sonora Smart Dodd na thangkha Mother's Day wui sermon vānganālaga, ashāva thihaisālala ashi chinaongarā tharukli ashāvāna leishilāk eina awui mirin sacrifice sālaga, nganaokhami chi theilaga ana avāvali honor sālākra da, Father's Day hi mayonlākra da movement haokaphok eina 19 June 1910 li Father's Day hi America li mayonphoka. Kala chiwui thili zingkum kachida third Sunday of June hi ara Father's Day mayonrāshung kahaina. Aja ithumwui ngachaili Sonora thāda avāvali leikashi kala khayākashi mi kachungkhala zangpapamda leira. Varivarana mayarnaoli avāva sākhangasak hi thāda sāngasakpha kaji maningmana. Varivarana avāva ngarāli mataimeikap kaji role kathum mihaida leiya. First, ot ngarut chiva avāva ngarā hi shimkhurwui pāngmonna. Shimkhurwui on behalf eina avāva ngarāna Varivarali thang kachida intercede sākhami hi awui role na. Avāva ngarāna chaplaga, O Varivara, iwui shimkhurna sālāngkahai, vālāngkahai saikora nana pheomilaga, iwui shimkhurli nawui lukhamashan leikashi hi thang kachida experience sākhuingasakmilu da, ana seihā kasāwui vang eina shimkhur hi arui rāshungda sustain kasāna kala khamakangna. Kakhane sāda Varivarana avāvali shimkhurwui prophet akha sāda, a hi shimkhurli Varivara sāda represent sāmilu kajina. Chiwui kakhalatva Varivara hiva leishi katheiya, lumashan katheiya, pheomi katheiya Varena da avāva china shimkhurli reflect sālaga awui mahut eina represent sāmilu kajina. Kayākha tharkhamatenga kala hakkhamahā role khala. William Jackson hi extraordinary avāva maningmana, kha awui naongalāva Sonorana avāvali prophet akha thāda yangkhuiya. Varivarana mikumoli leikashi lukhamashanwui quality saikora hi ana avāvali yanglaga experience sākhuiya. Chiwui vang eina ana avāvali leishihaoda honor kasā sāda Father's Day hi mayonlākra kaji movement chi haokaphokna. Ishāvā thida ara zingkum 26 kashungngaira, kha ina ishāvāli arui phaningungakha, ishāvāna ishi shimkhurli leikashi, iwui chinaongarāli leikashi, ishāvāli leikashi, kala kacham khangainaobingli ngachon khangai, lumashan kathei, kala awui generous kasā saikora hi phaningkhuida, ina Varivarā hiva leikashiya Varivarāna, generous kasā Varivarāna da shitsangki kaji hi iwui vang masaklākmana. Ishāvāna ili hikathā mirin hi maringchitheihaisāsi kajiva, Varivarā hiva leikashiya Varivarāna, kala Varivarāna sailemlāk eina awui naomayara Jishu Khristali mikumo ithumwui vang thimikhavai chihokharāna kaji hi ina mashitsangrarmada, arui eina tangda i salvation khikhala da matheila masamphangla mangshong thāda okthuida leira. Chiwui vang eina aja Father's Day hili ina ishāvāli tribute mida lei. Kala langmeida Varivarāna ili leishilāk eina, ili leishilāk kahaiya mirin rasira samphang ngasaka. Amei so eina ishāvāwui character ngarai kachai kachungkha leipapamma. Kachamnaoli lumashan kathei, mili ngachon khangai, kala ithumli leikashi, shimkhurli leikashi, hikathā character saikora hi ani ngaraichai. Kha ina amei sowui mirin ngashanvālaga, amei soli yangkālaga ina ali ningshimeithui kaji hiva khikhala jiakha, ina ali yanglaga iwui manglārinwui pongli kachungkha rarsanga. Chiwui vang ina ningshichinga ali. Kala iwui naongarā kathum hinala, avāvana ashi kathumli Jishu Khristali introduce sāmilaga athumwui mirin Jishuli misang khangasakwui vang eina ashi kathumna mirin peida avāvali ningshira kaji hi ina confidence sālāk eina hāngshapa. America wui President Ronald Reagan kathi atamli awui naomayara Michael Reagan na hithāda testimony mi. Ana hithāda hānga, nathumnava ishāvāli president akha thāda theiya, governor akha thāda theiya, kha inava ishāvā thāda theiya. Kala ana hithāda hānga, Daddy, nana ili ningkachāng ot katongkha miya, gift kachungkha miya, kha chiwui gift ngachai chili mathāmeikap kaji gift chiya, aman sakmeikap kaji gift chiva, nana kharinga Varivarāli ili introduce sāmilaga Jishuli iwui mirin misang khangasak hiwui vang eina ina aja nali ningshichingra da ana hānga. Kala nali honor kasā sāda ina iwui naomayara Cameron, kala iwui naongalāva Ashley lila kharinga Varivarā chili introduce sāmira da hānga. Kala ina aja nali khikhala promise masārarmara, kha i okathui yur eina kānthui thang, i kazingramli nali phārāra sāra kala nali rāsamphangra da ana hānga. Chieina avāva ngarābing, nathum okathui yur eina kānkathui atam chitharan naongarābingna nawui vang kala naongarābingli khi testimony mingasakngai khala? Kakathumali, avāva hili shimkhurwui awunga sālaga, shimkhurli protect sālaga, control sālaga munglu kajina. Shimkhurwui awunga akha kasā hili mataimeikap kaji avāvawui role hiva naongarāli khamashung eina discipline kasā hilāka. Ithumna Proverbs chapter 13 wui verse 24 hi pāngarumsa. Leichei makasinga mi chi anaoli yangkakharingna, kha naoli leikashi china themlāk eina rāka kaji hi mashunglāka. Discipline sāranli makasā hi naoda regret sākhui khavaina. Kha avāva ngarāna mamalaiphalungki kaji chiya naoli kharak atamli athumwui malungkhavāt, frustration express sākhavai maningmana, kha leikashi eina discipline sākhavaina. Naongarābing hi teolāk eina leisālala, Varivarāna athumli phap katāwui ning chi sangmihaokida athumli leishilāk eina kharak hi athumna phaptāi. Iwui shimkhur ishi Shillongli pamda leilaga iwui naongarā kathum hi teolāk eina leisai. Atam chitharan chili iwui naomayara Thomthom hi zingkum 7 chishat eina leisālapai. A nganuilaga a hi stubborn sālāk haokida, ameisona kahāthing kateo akha khuilaga ali shaolaga shaokahaiwui thili leishilāk eina vamkhuilaga Thomthomna chapsui sui eina avāvawui makāli akhaishangli rākapam chi ina phaningunga. Ara iwui naomayara Thomthom yaron kaphāhaira, kala ashāvā ani mashinroklāk eina okthuida lei. Ameisona discipline sāran chili masāla leisāni kajiva aja ani hiyākha confidence leilaga mashinroklaga maokthuisāmara da ina phaningkhui. Chieina ina avāva ngarāli hi hāngngailāk haowa. Avavanala mei discipline sāpai, kha Varivarana nathumli khaikhangaina role hi mihaokida nathumpana avāva ngarābingna discipline kasāpana ungtāmeihaowa, chithākha shimkhur chingri hāmeiya. Avāvana awunga akha thāda control sālaga kala thānlaga mamungthukida mi khangateina kala activity khangateina control sāhaida kala munghaida shimkhur hi directionless ngasākahai leikap haira. Avāvana vacate sākahai apam chi avavana fill up sākhavai sāi, kha maungtāthui. Mei Varivarana avava kala avāva shanao eina mayarnaoli equal sālāk eina semmi. Kha role chi ngateiteida mihaokida, role chi ashama reverse kasā atam chitharanli, kala sāran makasā atam chitharanli, shimkhur hi machingrihaimana, kala rot marat haowa. Hi kahāng eina ina avāva ngarābingli superhuman vānaolu kaji maningmana. Kha Varivarana nali ot ngarut khami chi kashunglāk eina perform sāshapkhavai thang kachida nana Varivarali seihā sālaga okthuingasakngai. Khanaowa sāda avāva ngarāna athumwui ot ngarut chi kashunglāk eina sāngasakra jiakha ithum ava ngarāwui kakatom darkar sāshonna. Avāva ngarā hila mikumo sāhaoda athumwui khavāt, athumwui makakashung kachungkha leisāra. Thālala chili katomlaga avāva ngarāli respect miakha, naongarānala respect mi, kala athumna ka avāvana hāngkachithei chi nganāsangngaimei. Kala respect mamiakha avāva ngarāna kayākha hāngchitheisālala naongarāna manganāngaimana. Chieina ithum ava ngarābing hina, preinaobing hina, avāva ngarāli katom miakha athumnala athumwui khangazan, athumwui khavāt chi phaningkhui mamānlaga, athumli Varivarana ot ngarut mikahai chi kashungmeikharda sāshapa. Avāva ngarā katongali Varivarana makhavāta pangshap kala darkar kasā thangmet chi sangmichingranu. Shimkhurwui pāngmon akha sāda, marān akha sāda, kala awunga akha sāda nawui sāran chi kasā eina Varivarana nali avāva akha sākhangasakwui purpose chi fulfill sālaga ningyāng khaunga avāva akha sāda okthuichingranu. Amen. Latluida, Happy Father's Day. Leikashiyabing, ithum hunkha okathui vang intercede sāmisa kala offering vang seihā sāsa, seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemtinghai kazing ngalei kasā Akhava Varivara, nawui khangkhami zimikhamiwui lungli ringda Varivara, ithum aja hiyan kharā kashunglāka. Nava theivāpinghai Varivarana, napāngli saknā kahai maleimana. Kha Vare narao ithum ngazan haokida, nawui kaphaning chiakha mavāshungrarlākmana, matheirarlākmana. Chiwui vang eina na mangāli rāda leiko, chitheimilu, chonmilu da. Atam hitharan Varivara, nali ningshi, nana ithumli Ithumwui samphangran, ithumwui moreiwui deserve kasā punishment chi mamimana nana ithumli. Khiwuivang khala jila nana ithumli leishinao kida Varivara, chiwuivang nali ningshida leiko. Aja okathui hili kazāt hina Vare, ithumwui mirin kayākha pung ngapālaga chothaira Varivara. Kha Varivara nana theiya khiwuivang ithumli thāda rāngashokda khalei khala, na mik khangapeowa khanā khangakhoka Vare maningkazangmana Varivara. Aja hikathā atam hili ithumnala Varivara, na ithumli ngayurmida khaleiya, ithumli yangsangmida khaleiya, phaningmida khaleiya Varivarana, leida leiya kaji chi accept sākashap, ningtongkashapwui wuklung chi sangmilu dala seihā sāda leiko. Hikathā atam hili Vare, thāda khikha mirinli khangachei makhuirālākla, tamkhui sākakhui maleilākla kānthuihai atamla mangasāranu. Kha ithumwui manglārinli thukmeikha kajiya, chuimeikha kajiya, sākakhui tamkhui atamla ngasāmilu dala seihā sālākda leiko. O Varivara, manglā kayākhala shimānhaira, shimkhur kayākhala chotchāngda lei, mi kayākhana athumwui mirin chikatlaga ot mangāli nganinglaga ot sāzatserda lei. Shimkhur kachivali, mifa kachivali Vare, nawui chingri kahai chi tāshungmilu. Phungkashapwui, accept sākashapwui pangshap milu. Ngazang zatda Varivara, hanthui kahai chi maleilākranu, kachichāwui ot mangā chi ngatarti eina sākashapwui pangshaplu sangmilu dala seihā sāda leiko Varivara. Kala sāpaiakha nana thaklāk eina Varivara, nawui kazingram khamongla shomida, kharai apong chila khakhuirāmilu dala nali seihā sāda leiko. Kala Varivara, rāluishitda lei aja, ithum church akha sāda, nana theiya ithumwui lankhongla thenghaira, ithum chothaira, ithumwui kharing kharakla. Kha hikathā atam hili Varivara, nali shitkasang machatlākla, ningkashi machatlākla Varivara, ningtonglāk eina, shailemlāk eina nali chikatda khaleiya, i mingai phalunga Varivarali da ningshilāk eina mida khaleiya ngasotnaowui mirinwui vang Vare nali ningshida mararmana. Nawui makhavāta sokhami chi athumwui tungli tāshungmilu da ngakaoluishitda leiko. O Vare, khamiwui ringkaphā, khamiwui ningyāng khaung chungmeida lei ithumli experience sāngasakmilu dala seihā sāda lei. Kala Varivara, na mangāli rāda aja ithum Father's Day la ringphālāk eina chingri Varena mayonkhuira, ningshida mararmana. Ithumwui mirin nali hamsangda lei, ringvāki kaji atam napāngli commit sāda lei. Nana ningyāng khaunga mirin chi ngatangkhuishap khavai ithumli ngachonmilu da, ningkashi eina Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Daddy is my hero. I love you, Daddy. I love my father. You are the caring and protecting father. You will always be my superhero. Happy Father's Day. Thank you. Father's Day. I love you so much, Papa. Happy Father's Day. Happy Father's Day. I love you, Papa. Happy Father's